Нӕхи Беге. Нал ис немӕ алыварсон курдиаты хицау, гъдауджын лӕппу, дӕсны нывгӕнӕг, этнограф, ирон адӕмы фыдӕлты, аланты истори бӕрзӕндтӕм чи хаста, уыцы Джусойты Инал. Иналы алчидӕр уарзгӕ хуыдта Беге, зӕгъгӕ. Йӕ ном ын бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, стыр аргъ ын кодтой йе мбӕлттӕ мӕ йе ввахс адӕм иууылдӕр. Он подкупал именно искренностью. Он был не было разного этой хитрости и фальши, которые очень часто встречаются, особенно в последнее время. И если ему что-то не нравилось, он говорил или молчал. Было понятно. Но даже когда кто-то поступал неправильно, он пытался как-то вот сгладить это, вот объяснить как-то. И объяснял это опять-таки с улыбкой, с доброй улыбкой. Нам таких людей просто физически не хватает. Беге тыххӕй куы хъуыды кӕнын боден дӕр мӕнӕ сымахимӕ журынмӕ, вӕчгӕ хъумӕ ӕрхӕндӕгзӕрдӕ журин рӕстӕгмӕ уавӕр афтӕ уыны, фӕлӕ дӕр Беге тыххӕй куы журӕттӕ мидӕгӕй мын бахудт вӕййӕм байдо, мидбылхудт мын вӕййӕм байдо, тыххӕй мӕ уышы адӕймагы тыххӕй ивгъуыды рӕстӕджы дӕр нӕ гӕнӕн журынмӕ, афтӕ ӕрхӕндӕгзӕрдӕ дӕр нӕ гӕнӕн журын. Мӕнӕн Беге баззадис мӕ зӕрдӕ удгасӕй. Уыдис тынг хъӕлдзӕг адӕймаг, алкӕмӕн дӕр йӕхи уарзын кодта. Иуылдӕр кодта худгӕ. Мӕ уарзын кодта йӕхи, алкӕмӕ дӕр зыдта лӕгъзы взагӕй. Лӕгимӕ куы ныхӕстӕ кодта, уӕд йӕм сӕры дӕр сиди, охӕм хъӕлдзӕг уыди мохӕм. Иуылдӕр йӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм кадр босӕджини. Мӕ куы босыди, уӕд-иу ныл афтӕ смох хуры кости афтӕ уыди. Мӕ-иу нын ед кодта, афтӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕй мын кодта. Джусойты Инал уарзта мӕ кад кодта йӕ фыдӕлтӕн, сӕ историйӕн. Уыд этнограф. Мӕн истори та бауарзын кодтой фыццаджыдӕр йӕ мад, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, сӕ сыхӕгтӕ Гаглойты Зинаидӕ ӕмӕ Тъехты Баграт. Ахӕм зындгонд ахуыргӕндтӕй Инал рахаста бирӕ зонындзинӕдтӕ. Мӕ тынг цымыдисон уыд йемӕ аныхас кӕнын дӕр. Афтид хъомылдзинад хӕзары мад фӕччызурын кӕстӕрӕн. Ӕз ма ихат журын, мӕнӕн ма амондӕуид исмӕ ӕз адӕмы ӕхсӕн схъомыл дӕн. Ӕз схъомыл дӕн шы ме мбалы мӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕмбӕлтты ӕхсӕн, шы ме мбӕлттӕ. Уыдон иуылдӕр уыдысты сыдӕр ма амонды фӕрсы сдӕр ӕндӕрхуызонгонд мӕ фӕндагӕй нӕ хаудтӕн, былмӕ нӕ хаудтӕн. Отец известный художник. Мама Лидия Борисовна была моим преподавателем в школе. При своих годах он столько в нем было знаний. Он казался, что он каким-то таким мостиком, связующим мостиком между прошлым, нашими предками и настоящим. Он сам прямо говорил, что многие работы Захара Ванеева читал в оригинале, то есть рукописные тексты, которые даже не вышли. Мы подружились, я могу это сказать, уже тогда, когда он стал взрослым человеком, пришел к нам работать в научно-исследовательский институт, в отдел этнографии. И запомнился он мне чем? Прежде всего, он был достаточно и очень хорошо образованным. То, что он знал глубоко. С ним было очень интересно общаться. Что он очень увлекался нашим прошлым, прошлым осетинского народа. И, откровенно говоря, очень много интересного я от него именно в этом вопросе узнавала. Последнее время, вот когда мы виделись, он изъявлял желание вернуться сюда, в научно-исследовательский, и мотивировал это тем, что вот, говорит, там мои друзья, мне с вами всегда приятно и интересно работать. Хотя Беге был в разных компаниях. Вот, например, я многих из его друзей знаю только понаслышке. То есть он везде был очень желанным человеком, да, в разных компаниях. Естественно, у него окружение и друзей тоже было достаточно много. Хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ Инал мӕ йе фсымӕр Аланӕн сӕ мад арӕх фарста Нарты кадджытӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Инал иу бон дӕр нал ахицӕн ис Нарты сахъгуырдтӕй. Йӕ куыстыты дӕр ӕвдыста Нарты кадджыты сюжеттӕ. Мӕм Андрей йӕ рӕстӕджы куы бахатыд, зӕгъгӕ сывӕллӕттӕн нывахорӕнтӕ скӕнӕм Нарты кадджыты бындурыл, уӕд Инал, Беге, зӕрдиагӕй рывнӕлдта ацы хъуыддаг саразынмӕ. Когда мы состыковались с Беге, то как-то сразу друг друга поняли, потому что оба, видимо, национально мыслящие. И работа пошла. Причем этот период, он был вообще какой-то такой, не знаю, даже сказочный, может быть, потому что каждый день мы приходили с новыми открытиями из Нартиады, потому что Нартиада – это очень огромный пласт, и мы узнавали новых героев. Нарты кадджытӕ та гыццыл лӕгсӕры схъомыл вӕййы. Фыццаг геройтӕ кӕй базыдтон, Батрадз, Сослан, сӕ тыхӕй, сӕ хъаруйӕ лӕгсыдӕрхуызон йӕхи тынг хатыди. Мӕ уыдон, конечно, кӕй нӕ бафӕндджын ис, мӕ уыдон хуызӕн сывӕллон ирон лӕппу. Уыдон мӕ зӕрдӕ тынг ӕрлӕууыдысты, бирӕ сӕ уарзтон. Очень много раз ты делаешь проекты, и они просто не совпадают, потому что не находишь того человека. А тут все сложилось, сложилось вот как должно было быть. Беге он сам, по сути, был таким, он был солнечным. Когда по коридору уже было слышно, как он идет уже к нам, то вот как будто вот все вокруг движения происходило, такое движение, доброе движение вперед. Лично я, например, считаю, что Беге вот его воспринимают как художника в первую очередь. А на мой взгляд, он пока этнограф. Нывгӕнӕн сис алыхуызон ирд ахорӕнтӕ, уыдон сты ӕрмдӕсны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕн ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ дӕсны нывгӕнӕг хъуамӕ фӕлдиса, йӕ уд ын цы амоны, уый. Ӕппӕт йе нкъарӕнтӕ хӕсса кӕттагмӕ. Мӕ ахорӕнты хуызты фӕрцы та радӕтта йӕ уды рӕсугъддзинӕдтӕ, йӕ миддуне мӕ йӕ алыварс цы алӕмӕты ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕ ис, уыдон. Йӕ алы нывы дӕр уыдис стыр мидис, стыр хъуыды. Уым философия уыди, йӕ композици тыхджын рӕсугъд, алы хъуыддаджы дӕр уыдис тыхджын хорз. Мӕнӕ се нывтӕ радысты мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕн куыд фӕндыди, афтӕ. Уыдон фыццагӕй уыдысты удӕй. Джусойты Инал уыд уыцы нывгӕнджытӕй, кӕцыйӕн уыд йӕхи сӕрмагонд ӕрмдзӕф, йӕхи цӕстӕнгас алцӕмӕ дӕр. Йӕ куыстытӕ йемыдзаг уыдысты декоративон ӕмӕ символикон ӕндӕвдадӕй. Бегейӕн уыд арф националон хъуыдыкӕнынад, уый бӕрӕгӕй зынд йӕ куыстыты дӕр. Иууылдӕр ӕвдыста нывтӕ национальной культурӕ, ирондзинад чи ӕвдыста, зӕронддзинӕдтӕ, Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ арӕзта тыхджын хорз иууылдӕр. Иууылдӕр ӕвдыста ахӕм исторический темӕтӕ ӕмӕ философский темӕтӕ. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ иууылдӕр сдысты. Нӕ горӕты цы чингуытӕ цыд мыхуыргонд, уыдонӕн се ддаг цъар ӕмӕ иллюстрацитӕ фылдӕр хатт арӕзт цыдысты Иналы дӕсны къухтӕй. Беге сарӕзта бирӕ цымыдисон ӕмӕ арф хъуыдыимӕ эмблемӕтӕ. Ӕнӕ комитет куы райдыдта кусын, уӕд нӕ бахъуыдис эмблемӕ комитетӕн. Мӕн фӕзырдтам, мӕ назилӕг ӕрбацыдис, хсӕвыгӕтты фӕкуыста. Мӕ диссагдӕр уый мидӕг у, мӕнӕн сейчас предлагать кодта. Эд мах хъуыдис эмблема, сӕмӕй ӕртӕ сфера сынӕн туризм, молодежный политика ӕмӕ спорт. А дунемӕ сӕмӕй ассоциироваться кодтаид нӕ эмблема. Мӕнӕн равзӕрста, Амира мӕм афтӕ кӕсы, ме хуыдтӕг дӕр рухс хаста, мӕнӕ Амыран куыд хаста, афтӕ рухс хаста. Мӕ мӕнӕн уый дӕр сарӕзта грамота, сӕ эскизтӕ, благодарности это абоны дӕр мах куы хорзӕх кӕнӕм нӕ молодежи, нӕ спортсменты, уӕд уыцы хорзӕхы мидӕг ис Иналы дӕр, хай дӕр комитеты флаг. Ам дӕр шедис, шенедис нӕ ӕви Иналы куыст у, ӕви Инал сарӕзта. Мӕ алы рӕстӕгы дӕр вӕййын байдӕ ахӕм фарста фӕзынын байдӕ, нӕ рӕстӕгы чи у, хъайтар чи у. Ӕз нымайын, мӕ ахӕм адӕм, Иналы хуызон адӕм нӕ сты рӕстӕгы хъайтартӕ. Нӕ иу ӕвдӕлди, нӕ мӕ иу фӕсткуыст ӕрбацыдис, мӕ иу хам иу нӕ ӕхсӕвыгӕтты фӕбадти, цы йын загътам, сӕмӕ иу сараза. Мӕ йын куы загътон, ӕри нӕумӕ дын, исты балӕггад кӕнӕм, кӕнӕ хсайа кӕнӕ истӕмӕй дӕ нӕ уыди фӕхъыг ис, уыдон куыд здомӕ аразын фӕсивӕдӕн. Ирон адӕмы Стыр Ныхасы ӕхсӕзӕм съездмӕ Джусойты Инал сныв кодта эмблемӕ. Уыцы эмблемӕ фӕстӕдӕр ссис Стыр Ныхасы Хуссар хайы официалон символикӕ, афтӕ ма горӕт Новосибирскы ирон диаспорайы эмблемӕ дӕр. Он сделал эмблему, где была фактически вот в этом маленьком рисунке была отражена история нашего народа. Там были как бы скифы, сарматы, аланский вариант. В итоге на наших баннерах красовалась наша эмблема, эмблема Беге, а северяне все равно приехали со своими двумя ласточками. Иналӕн уыд бирӕ бӕллицтӕ. Фыццаджыдӕр ӕй фӕндыд йӕ нывтӕн сӕрмагонд равдыст саразын. Хъуыды кодта ирон адӕмы националон культурӕ парахат кӕнын фӕсивӕды хсӕн, националон хӕзнатӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕныныл. Самый известный его проект – это, конечно же, мемориал павшим. Я видел мемориал павшим в Армении, тоже масштабный проект, но мемориал Беге, он намного сильнее. Армяне не уступают в этом плане. Его надо реализовать, потому что это будет на века, это будет масштабно и будет куда приводить. Джусойты Инал Бегейӕн уыд бирӕ хӕлӕрттӕ, ӕмгӕрттӕ. Беге йӕ алыварс адӕмы удты уагъта рухс фӕд. Кӕм-иу фӕзынд, уым-иу раст хуры ракастау срухс кодта адӕмы зӕрдӕтӕ. Беге хъыгагӕн бынтон цъус фӕсырдимӕ, бынтон ӕрыгон ӕссырдимӕ. Ивгъуыд рӕстӕджы мын уый тыххӕй у тынг зын дзурын. Ӕмбарынады баззадис, куыд мӕнӕ къӕвда бон вӕййӕм байдӕм ӕвиппайдыгӕ нӕхъӕлӕджы хур куы ракӕсын байдта. Тынг дӕргъвӕтин нӕ вӕййӕм байдта уыцы хур, фӕлӕ чысыл рӕстӕг ракӕсын байдта, иу баззайын байдта зӕрдӕ мидӕг, мӕ ӕмбарынады мидӕг. Инал зыдта аив ныхасы фӕлыст куывдтытӕ. Йе мбӕлттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй-иу Беге фынджы сӕры ӕрбадт, мӕ-иу кодта диссаджы зӕрдӕбын арфӕтӕ ирон куывдтытӕ. Сицилия уазджытӕ ма переводчики фондз куывдӕн Инал уыдис хистӕр, фынгы хистӕр. Ма переводчики фондз куывдӕн аперевод кодта, ма стӕй нал дӕр перевод кодта. Мӕнӕ дӕр хъуыдис. Йӕ куывдтытӕй афтӕ зӕрдӕйӕ зыдта, ӕмӕ сӕ переводчик дӕр нӕ хъуыди иностранец, кӕд он не мбӕрстой ирон ӕвзаг, сӕвзуры ӕмӕ сӕ куывд ӕмбӕрстой. Афтӕ хынджылӕгӕй, рӕуӕгӕй, уый нӕ худгӕ, нӕ ӕз никуы федтон. Уӕрӕх афтӕдимӕ ӕнкъардӕй бадтыстӕм, куывд куывды фӕстӕ ссыди, зӕджы ныхӕстӕ кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕгъдауӕй ай куы басыди, уӕд-иу мӕнӕ дӕ бон куыд здӕхтон, афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хур ӕрбакасти, куыд уыди, афтӕ ӕмӕ ӕвиппайдгӕ сызмӕлыдысты худын, хъӕлдзӕг ныхӕстӕй. Йӕхӕдӕг хъӕлдзӕг ныхӕстӕ зыдта ӕмӕ йӕхимӕ исгӕ дӕр кодта. Инал уыд уыцы адӕмӕй, кӕцытӕ сӕ цыбыр царды сӕ хуымӕтӕгдзинад, хӕларзӕрдӕ, мидбылхудтӕй сӕхи чи уарзын кӕны, йӕ зӕрдӕйы маст чи нӕ хӕссы, уыдонӕй. Помимо всего прочего, Беге был на редкость вот солнечным человеком. Вот идешь по улице, и вдруг идет что-то такой большой, плюшевый, и сразу широкая улыбка, так искренне радуется, когда идет навстречу, и уже даже располагал к себе абсолютно, мне кажется, всех. Очень отзывчивый человек, очень обязательный, вот потому что я никогда не помню, чтобы я что-то просила узнать для меня вот что-то важное, или и он никогда об этом не забывал. Хотя он был всегда очень-очень занят. Ну, просто разрывался, он так быстро как-то жил. Вообще он был некоторым образом мистиком, мне кажется. И еще, что я для себя вот как-то поняла в отношениях с ним, вот несмотря на все его широкое окружение, на то, что он общался с разными людьми, по-моему, все-таки, по сути, он внутри был одиночка. Вот мне почему-то кажется так, что вот до конца как-то он еще не раскрылся. Нӕ йын бантыст бирӕ рацӕрын, йӕ бӕллицтӕ сыххӕст кӕнын. Йӕхи бауарзын кодта, мӕнгард зӕрдӕйӕн ныууагъта йӕ адӕмы. Уыдонӕй алкӕй хъуыдыйы дӕр Беге баззайдзӕн ӕнустӕм цардӕгасӕй. Мы каждый раз вот сидим, например, в редакции, и когда подобный шум происходит в коридоре, похожий, мы так сразу напрягаемся, начинаем уже улыбаться и ждать. Очень больно, особенно по факту неожиданности, как, когда я узнала, что его не стало, даже верить в это не хотелось. Я буду помнить о нем всегда. Мне не хватает общения с ним, не хватает его доброй улыбки. Всегда, когда человек обращался к Тэше, да, он так, так, тот был такой здоровый вроде. Но на самом деле, как оказалось, нет. Сӕ кӕрӕдзи сӕмбаруй, сӕ кӕрӕдзийӕн кад кӕнуй ирон адӕм. Ирон ирон адӕймагӕн хъуамӕ уа кӕддӕриддӕр ныфс. Гӕнӕн ис кӕйдӕр загъдау, бинонты мидӕг нӕ хъӕлӕба нӕ вӕййы. Фӕлӕ уый кӕддӕриддӕр хъуамӕ зона, ӕрмӕст нӕ бинонтӕ иу сты. Мӕнӕ кӕрӕдзи суарзӕм, нӕ кӕрӕдзи срӕвдауӕм. Ӕви нӕ сайӕм ӕви, ӕви у нӕ тых. Фӕччыгӕн ирӕттӕ сӕ кӕрӕдзи куы барой, ӕз ӕй зонын точно, нылтӕхгӕнӕг нӕ фӕтых уыдзӕнис. Фӕлӕ афтӕ дӕр ӕй фӕндид, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзи ма уарзой.